Neʻe katoa tolatou tiosesi ki te pauʻi ʻa te ʻekelesia ke kamata la ia te supileo teuteu ki te taʻu 2000. Neʻe tahi polesisio mai pe te palokia ʻo hoki fakatahi ki te nofoʻaga ko Malaʻetoli ʻi te Moeaki hili hoʻatā. Ko he fakakaukau neʻe fai e Moseniolo Fuahea mo te kau pelepitelo, he kua tonu ke fai he fakamamahi ʻa te kaiga lotu mo fai ʻaki hanatou fakahemala ʻi muʻa ʻo te hoko atu ki te taʻu 2000. Ko he lakaga maʻuhiga ki te ʻEkelesia Katolika ʻae pe neʻe fakamahino mai e te Tamai Tapu ko Soane Paulo II, ko te supileo ʻe hage ko te ʻavahi ʻo te fasiga taʻu lahi ʻo te ʻatevetu ʻe teuteuʻi ai e te haʻele mai ʻa te Fakamaʻuli. Ko te koga ʻaeni kua kamata ʻi te taʻu ʻaeni. Koteʻuhi ia taʻu ʻaeni ʻe tolu kua vaevae, ʻe ʻi ai te taʻu ʻo te gaue fakamaʻuli ʻa Kilisito ʻaeni la ka te fakaʻosi. ʻE ʻi ai te taʻu ʻo te Laumalie Manioni ʻi te taʻu ʻaeni ka haʻu. Pea ʻi te 99 ko te taʻu ʻaia ʻo te Tamai. Koʻena te ʻaluʻaga ʻo te koga ʻaeni ʻe tou lolotoga teuteu nei ki ai. ʻE tou fakaʻosiʻosi nei ia te taʻu ʻaeni gaue fakamaʻuli ʻa Kilisito. Pea ko te taʻu ʻaia ka haʻu ʻe ʻamanaki ai leva ki te tahi ʻa fakatahi fenei. ʻO ʻuhiga leva ia mo te 391. Moeaki afiafi neʻe felaveʻi e te ʻu fagona tapu, te potu fakaʻaliki, feia ki te kau pelepitelo, pea mo te ʻu faʻahiga kautahi kehekehe, ki te toʻotoʻoga ʻo te misa ʻavahi ʻo te supileo. Neʻe feala ke tou lau, neʻe katoa ia te fagaovi ki te pauʻi ʻa te ʻAliki ʻi te ʻaho ʻaia. ʻI te malu ifo ʻo te poʻuli neʻe hoko atu pe ia te fakamamahi ʻaki ia te taulakaga pea mo te kofesio. Neʻe takitahi ia te palokia mo tona temi faikole mo atolasio ki te ʻEukalistia ʻo fai ai ki te hola 4 mafoata pea mo teuteu ki te misa ʻuhu ʻo te ʻaho tapu. Ki taku sio ki te ʻu toʻotoʻoga mai te ʻanafi la ki te ʻuhu nei, kua taulekaleka ʻaupito foki ia tona teuteuʻi, pea ki taku ʻamanaki la, ko te kaiga fuli neʻe maopoopo mai ki te ʻu toʻotoʻoga ʻaeni, neʻe ʻi ai he tahi maʻu. ʻE feafeaʻi tou ia loto tokotahi? Kia au ia, ko he meʻa fakafiafia ʻaupito kia au, ʻi taku sio ifo mo taku logoʻi ia te maʻuhiga ʻo te ʻu toʻotoʻoga ki te hoko atu ʻo toku maʻuli, toku kiʻi loto famili. Ko te, ʻe tou teuteu foki ʻaeni ki te supileo taʻu 2000, koia la ʻaeni neʻe tou fakatahi fuli mai ai ki Malaʻetoli nei. Ki taʻau ia fakakaukau ʻaʻau tokotahi Logalei, koteā te ʻuhiga ʻo te supileo ʻaia? Kia au, ko te ʻuhiga foki ʻo te supileo, ko he toe faigaʻi ake foki e tatou ke tou fakamolemoleʻaki, ke toe tokalelei foki atu totou maʻuli fakakilisitiano. Ko te maʻuhiga ʻe feala ke tou taʻofi mai ʻi te ʻavahi ʻo te supileo ʻi totatou tiosesi, neʻe mole he tahi age misa neʻe fai ʻi te Tominika kua hili ʻi ʻUvea nei, he neʻe ʻō ia te kaiga lotu fuli ki te pauʻi ʻa te ʻekelesia. Ko he fakaʻiloga ʻo te kei malohi ʻo tatatou tui. Tui ʻaia neʻe fakamanatuʻi mai e Patele Luka ʻi tana akonaki, ʻae pe neʻe fakahā mai e te maletile ʻo te Oseania, feia kia Françoise Perroton neʻe ina laga ia Sofala, pea tou aʻu mai foki ki te katoa ʻo te taʻu 50 ʻo te laga ʻo Malaʻetoli, ko he nofoʻaga neʻe faʻu ai ia he hahaʻi kilisitiano. Neʻe maʻuhiga ki te tagata kilisitiano fuli ʻo ʻUvea ia te ʻu ʻaho ʻaia e lua kua hili.